Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Маршалла къобал дойла, ИбрахӀим, хьаган Ӏамал язйо, дарс кхайба могушалла. ИбрахӀим, цхьа дехар дара сан хӀара аудио шайн максимально дӀасай кхоьссина, шайн водительшна юкъа автобус тӀехь болчара оцу дӀасай кхоссаш, дег доцург донести дӀахьажор вара со шу. Делан ду, но всё-таки. Тахана Москва хьадогӀуш дара тхо. ГӀалгӀай автобус тӀехь, 564-й автобус тӀехь, къаста волуш воккха стаг вара цу тӀехь. Оцу автобус тӀехь хьаладовла, кхин ван меттиг ца хилла, цу гӀалгӀай автобус тӀехь хьадогӀуш дара тхо. ХьадогӀуш, оцу автобус чохь мел волу и кондукторш бу, оцу водителийн накъостий, ша берш накъостий, друзьяш. Полный 80% жовтий ван ю автобус. И хиш деш, и хиш деш, всю дорогу хьаоьхуш вара и нах. ТӀаккха оцу хьалха Ӏаш вай кхо йоӀ яра нохчий. Кхо йоӀ яра. ТӀаккха оцу кхо йоӀан приставать биллабелира уьш. ТӀаккха цу хӀуманна хи тоса ца хилла. Со и Мухьаммад бохуш цхьа нохчий кӀант вара. Тхо ши дӀа, он успокоить беш ваьсча. Автобус чохь паника елла. ТӀаккха уьш успокоить бина, ну, паника елла, соьцан къаьстий дуй аьлла. Юкъа вадисанчий нах, хӀунда цара мишкаш йина, дӀа мишкаш, са мишкаш. ЧӀо пайда боцуш хӀоттадера цара йина, хазна санчо. Реально ара а долу, ара, разборка дӀайоьдуш. ТӀеяш, тӀеоьш, лергаш Ӏуьйчу, лергаш Ӏуьйчу, лергаш Ӏуьйчу, то есть буйнаш деш, тхули, юьхь дуьхьал тӀе вогӀуш саг воцуш, шай хӀоттадира цара. ТӀаккха хазна санчо и хӀума лелий цара. ТӀаккха всё-таки вовший всё равно къинтӀера а долу, еза хан юхара беа туьйца, и мотт, и хӀума ша дийцина цара, тхо къинтӀера деана, дика ду аьлла. Деле собар деана, автобус юьйна хьаладовла хьадогӀуш дара тхо. Цара и хӀума шуьйчу. ХӀума леладеш. ТӀаккха суна хӀуттаренна лелаеш, урс маьчаш хьалайогӀуш, и ца вули пайда мел болуш хӀумаш леладеш, болуш, шаьш къинтӀера дойлуш, вовший тхо къинтӀера дойлуш, и хӀумаш леладеш, ца вули. ТӀаккха и дӀаделла Нальчике кхаьчча тхо, Нальчике кхаьччина, до того шайн жовхъе хьера яьлла, и цхьа буьйху ми животное ду кхойцуна. Оцу животное чу вай нохчий зудчун дийа Ӏаш, зудчунна, дуьйцу товш цхьа хьалхи, хьалха куьйгаш ду кхо цо. То куьйгаш ду оцу зудчун. Йоккха зуда ю шуна. Валлахи дуй бакъ. Бакъ ца лаш вац свидетель бу цума, номер шу церан. ТӀаккха оцу и зуда паника яьлла езий. Паника яьлча, со хьалийхна, кхин верг хьалийхна, туда, ашу лела туда-сюда. Юни автобус сацийша дага мишка, ша хӀоттадеш бу кхуш, хӀун леладу со кхеташ вац, хазна санчо. Тенка куьйлера и хӀуманаш. ТӀаккха ас хӀун до, кхин цига догӀун дац, хьала дӀавогӀийла дац. Аш ойгӀаз бойла, пайда боцуш делира хӀума. Ас ша вон зуда нохчий, ша век васал, тӀера оцу Нальчикехь. Ян ара дукъе, можно сказать. И тӀера маш яй хӀума тӀе хьаоьций, тхо шу дӀа ца до, дӀадуьллуш, дӀадолла аьлла. Иштта дӀа бойтан тхо такси лоций цигара, по 5000, такси лоций, кхо такси лоций, кхо машен лоций, тхо хьадогӀу цигара. Иштта иза хьадаьхка тхо оцу. Шу лелаш ду, ну, со тахана цӀахь ву, тахана шин кӀирнах цӀа веана ву со. Со оцу Москва Дала кхаьчча, со дӀакхаьчча, влюблённый лелаш ма бу иза. И 564-й автобус ю иза. Сайга далучу ас зе дийр ду царна Дала мукъалахь, Делан пурман. Цара йина и мишкаш, и пайда боцуш лелар ду, дуьйху хӀумаш дуьйцу, юкъа ду, и шайн зударий ца лора цара, вайнаш тем более ца лора цара. И куьйгаш представить дой аша, и хӀумаш лелий цара, ИбрахӀим. Хьай кхоссучул хӀара максимально дӀасай кхоссе. Оцу тӀехь йолу кондукторш, мандукторш, аша элш со дӀа олу, мичча вина, и цӀахь, ца хаьа суна. Иштта и дехар дара сан, и суна ца хаьа, и ойлина аса цу хӀуманна оьший те аьлла, ца аьлла, элча питана хир дуй олий, юха волуш, юха ца элча, хьажа ца лелош, ойгӀаз йолу куьйгаш детташ олий. Иза дагадогӀий. ТӀаккха ИбрахӀим, хӀара дӀасакхосса еза, ца еза, хьайна дика вара дуна. Кхунна ладогӀий, хьажа, кхунна хӀун дан деза вай, хӀун дийца бахар дара, муха дича дика хир дара. Сан цӀе ИбрахӀим ю шуна, цӀе хан буьзий ву. Тайпана дийшна ву, интересно, да.